Komið þið sæl og velkomin í samfélagið. Við ætlum að huga ýmsu í dag. Hjá okkur og núna stendur yfir heimallan heila vika. Þetta árlegu viðburður þar sem verður að vekja athygli á starfsemi heilans og við fáum til okkar Heiðu Maríu Sigurðardóttur úr Háskóla Íslands sem er með merkilegt rannsóknarverkefni í gangi þar sem verður að athuga lesblindu og við ætlum að fá hana til að segja okkur frá því. Já, og margur skrýtnu heilan vonandi líka. Já, ég held að þessi rannsókn sé þannig að það sé sett svona hetta á höfuð á fólki. Svona sundhetta til að mæla rafbylgjurnar. Já, það er mjög áhugavert. Við fáum hana til að segja okkur frá þessu. Þetta var Ragnhildur Gröndal að syngja fyrir okkur lagið mitt Bláa hjarta. Þetta var fallegt lag og snillingar þessir. Þetta tónlistafólk. Við ætlum að snúa okkur næst að einu merkilegasta líffæri okkar mannana. Það er heilinn. Þetta fyrirbæri, orkufreka fyrirbæri sem stjórnar öllu hjá okkur og við erum alltaf jafn heillu þegar við farið að tala um ofur, tölvur og hvað þær geti nú framkvæmt margar aðgerðir á stuttum tíma og hvað ofur tölvur munu nú sjáum margt í framtíðinu og annað okkur gleymi stundum hvað heilin er mikill snillingur í það. Hugsiði bara út á það, þeir sem vönið að stikla á steinum yfir kannski læk og gera það allir hraða. Hvað haldið að þurfa að rekna þetta út margar tengingin á skynjunum, það er augu, það er eyru, jafnvel nefið líka og svo þarf að senda stjórnboð út í hver einustu tá, hvað á að gera. Þetta gerir heilin. Það stendur yfir alþjóðleg heila vika svokölluð sem er allan heim 11. til 17. mars og þá verður að vekja athygli almennings á mikilvæga rannsókna á þessu líffæri og við hóum í hana Heiðu Maríu Sigurðardóttur sem frá Háskóla Íslands sem er bæði sálfræðingur, doktor í taugavísindum og stendur fyrir mikilli rannsókn á heilanum ákveðnum frá okkur sjónarhorni svo má orðið komast. Ragnhildur ætlum að ræða þetta allir betur við hann þetta velkomin Heiða. Takk fyrir kella. Heilinn, þetta er skemmtilegt verkfæri. Uppáhaldsverkfærið mitt. Okkar allra, sennilega. Þegar allt kemur til alls. En það er ekkit ofsögum sagt að mér finnst stundum vannmetið þegar bara að líta á svona hvað, af því að við erum alltaf á dásama tölvurnar, hvað heilinn er að framkvæma ótrúlega margar hluti í einu. Já, ég meina heilinn er náttúrulega einhver leiti bara lífræn tölva og sem að framkvæmir reikniaðgerðir eins og tölva og tölvurnar eru orðnar ansi öflugar en það er ekki nándar nærri að það séu farnar að nálgast alla reikningetu heilans. Reyndar eru svokölluð djúptauganett sem að eru einmitt að reyna svolítið að herma eftir í hvernig heilinn vinnur úr upplýsingum. Þau eru orðin ansi öflug og eru farin að geta jafnvel skotið fólki referir rass þegar kemur að því að til dæmis bera kennsla á hluti eða spila skák eða ýmislegt. Þetta er gervigreindin. Já, en það aftur á móti munurinn er að til þess að kenna tölvu að gera eitthvað svoleiðis þá þarf þetta að sýna henni milljónir mismunandi mynda eða kenninni milljónir mismunandi skáka leiki til þess hún geti lært þetta. En við, okkar heili, við getum kannski lært að þekkja munin á einhverju með því að sjá það bara nokkur sinnum. Allavega ekki, þurfum við ekki milljónir mynda. Nei. Og þannig að það er örugglega eitthvað, kannski þróunin hefur kannski séð til þess að heilin okkar er sérstaklega vel til þess fallin að læra svona hluti
og það bara búið að setja upp reikniritið fyrirfram að einhver leiti, en svo náttúrulega reynslan skiptir sjálfsögur líka mjög miklu máli. Og svo er alltaf að leggja mat á hlutin við sem tölvur þurfa að læra líka. Það er að leggja mat á þetta vegna þess að tölulegar upplýsingar eru eitt, en síðan þetta leggja mat á það hvað ætti ég þá að gera, og tölvurnar reiknaði þetta út frá líkum á því líkurnar á því detta á rassinn hjá lítið barn sem er að læra að labba. Heilin er að reikna út sko bara hvernig hann á að halda jafnvægi, en sko ég held samt að heilin sé svolítið líka að reikna út líkur. Já. Og heilin er rosa mikið spávél. Að heilin notar mjög mikið upplýsingum um hvað hefur gerst áður til þess að spá fyrir hvað gerist næst eða hvað kemur næst. Og þannig að til dæmis ef að þú ert búin að vera á ströndinni, þá ertu líklega að fara að vera á ströndinni í næstu sekundu líka. Þannig að og það sem að þú sér fyrir fram að þig, sandkornin, það er örugglega þarna fyrir fram að þig næst. Þannig að heimurinn breytist hægt og þess vegna ætti heilin líklega að taka það til greina að spá fyrir hvað er að fara að gerast næst, og það er líklegast að eitthvað gerist sem að kannski var að gerast eða hefur gerst áður í svipum aðstæðum. Þannig að það skiptir máli fyrir heilan, eða fyrir okkur sem er kannski heilin, að geta vita hvað er að fara að gerast næst til þess að geta brugðist við, vegna þess að það er einmitt svo gífurlega mikið af upplýsingum sem heilin þarf að taka inn á hverju einustu sekundu. Þetta er stórkostlegt. Og talandum einmitt hjá litlum börnum sem er að byrja að fóta sig. Svo náttúrulega líka, ég veit ekki hvort það er að tala um einhvers konar, maður má ekki segja stökkbreyting þegar það er erfðafræðilegt fyrirbæri. En það er líka þegar heilin við tökum ákvarðanir sem eru kannski gegn líkum. Okay. Sem geta leitt til einhverja skemmtilega fyrirbæra. Já, nú veit ég ekki alveg, ég held nefnilega í flestum tilfellum þá tökum við, það er náttúrulega hægt að spila á heilan. Það er hægt að búa til einhverjar sjónkverfingar og fá heilan til að taka einhverja vittlausar ákvarðanir. Ég segi heilan, ég menn það eru endanum við sem tökum ákvarðanir, þetta er svolítið svona potato. En í langflestum tilfellum held ég að heilin sé að reikna þetta út nokkurn veginn, rétt miða við þær forsendur sem hann hefur. Og þannig að við tökum kannski helst eftir því þegar við gerum einhverjar vitleysu, eða þegar eitthvað passar ekki inn í það sem við þegar maður heldur á brauðsneið og glasi og ætlar að drekka, fá sér sopa af brauðsneiðinni og býta í glasi. Og vissulega er það, ég meina, þú getur algjörlega, heilin gerir vitleysur eins og bara það er alveg til í dæminu, og svo er náttúrulega tilsamt fólk sem fær heila skaða og fer þá að gera meira af kannski einhverjum svona vitleysum. Þannig að það er ákveðna svona athafnir sem krefjast þess að maður gera eitthvað í ákveðni röð til dæmis. Ef þú ætlar ég er ekki að hvetja fólk til þess að reykja, en þú ætlar að fara að kveikja þér í sígarettu, þá þarf það að gera það í ákveðni röð, taka upp sígarettuna og setja þér upp í munnina þér, kveikja á kveikjaranum og bera hann upp að sígarettunum og svona, en þeir sem eru með ákveðin heilaskaða, þeir geta kannski kveikt á eldspýtu og sett hann upp í munnin á sér eitthvað þannig. Þannig að þarna er búið að það er eitthvað svona athafna stigveldi sem hefur raskast. Þannig að það er ekki að gera það í réttri röð lengur, það fólk gleymir. Rannsóknin sem þið hópur við sálfræðideildina eru með í gangi núna, og sögðum frá einhver tíma þegar voru að byrja á henni hérna í samfélaginu, það er þessi rannsókn sem miðar að því að kanna hvort það eru tengsl milli taugavirkni í sjónsvæðum heilans og lestrar örðugleika. Segðu okkur aðeins nánar frá þessu. Já, við höfum verið í nokkur ár að standa að þessum rannsóknum. Ég ásamt öðru fólki í rannsóknarmiðstöðum sjónskynjun eða visionlab.is og svo bara sálfræðideild Háskóla Íslands almennt. Og við höfum hingað til verið að skoða eða mæla hegðun, og með því á ég við að við erum kannski að biðja fólk að bera kennsla á einhverja hluti eða eitthvað slíkt, og við erum að mæla kannski hversu hratt það gerir það, eða hversu vel það gerir það. Og þetta eru mjög öflugur og góðar aðferðir til að mæla hvernig sjónkerfið hjá fólki virkar.
og við erum ennþá að fást við slíka rannsóknir. Ef fólk vil taka þátt, þá má það gjarna senda okkur post á skynjun@hi.is og fá nánari upplýsingar. Við erum sem sagt núna, vorum að fá styrk fyrir í rauninni áframhaldandi rannsókn sem samt að fara út í að mæla heilavirkni sérstaklega og til þess notum við það sem kallast heilarafritun. Það sem við erum í rauninni að mæla með því að setja svona það sem kallast rafskautshúfa. En lítur út svo sundhetta. En lítur út sundhetta á styrum. Þá erum við að mæla rafvirkni heilans vegna þess að taugafrumur þær búa til rafmagn í rauninni þegar þær verða virkar og það hægt að mæla það utanfrá ef að margar taugafrumur eru virkar á saman tíma. Þá hægt að mæla það utanfrá í gegnum svona rafskaut og það sem við erum að fara að gera að við, vegna þess að við höfum áhuga á því hvort að sjónskynjun hafi eitthvað að segja lestrarörðuleika, að við erum þá að fara að leita að fólki, bæði fólki sem með greiningu á lesblindu eða dyslexíu og svo fólki sem ekki með neina lestrarörðuleika. Við erum að fara að bera það saman og við munum sýna þessu fólki í rauninni bara myndir og svo skoðum við hvað að gerast í heilanum á meðan og ein aðferð sem hægt að nota að sýna myndir alveg rosalega hratt, mörgum sinnum kannski á sekundu jafnvel og svo breytum við af og til myndir. Þannig að segjum sér svo að við viljum vita, tökum bara orð. Við getum sýnt alvöru orð og síðan getum við sýnt svona bullorð. Bullorð getur við eitthvað svona plass eða skrúfp eða eitthvað og við sýnum það á skjá og síðan sýnum við kannski alvöru orð, bullorð, alvöru orð, bullorð og heilinn, sjónstöðvar heilans fara að slá í takt við myndbirtingarnar. Alltaf þegar kemur mynd þá hækkar virknin eða allavega breytist í takt við það þegar við sýnum myndirnar. En það sem við hefum kannski mestan áhuga á hversu vel heilinn greinir á milli, segjum, alvöru orða og bullorða. Þannig að ef hann fyrir að slá í takt við það þegar við breytum úr alvöru orðum yfir í bullorð, þá getum við mælt að hve miklu leyti hversu vel fólki gengur að greina þarna milli, segjum. Já. Og þetta hægt að gera ekki bara með orð og bullorð, heldur eitthvað líka eins og bara sína myndir af Heiðu og Gunnu og þá getum við sýnt mynda Heiða, Gunna, Heiða, Gunna og svo skoðum við heilinn að slá í takti það þegar við verið að breyta milli Heiðu og Gunnu því að þá einhver staðar einhver taugafrumur sem að greina milli Heiðu og Gunnu. Og sjáu þið þá bara, verið þá meiri virkni eða truflun í virkninni eða? Í rauninni við erum í rauninni að skoða tíðnina á heilabylgjunum. Já. Þannig að við skoðum, ef við birtum, segjum bara mynd einu sinni á sekundu, þá erum við að skoða hvort að tíðnin í heilabylgjunum sé einu sinni á sekundu. Já. Og þá mælum við hversu í rauninni sveiflu víddina á þessari tíðni, sérstöku tíðni. Og við skoðum það sérstaklega kannski nálægt svona þeim sjónsvæðum sem við höfum sérstakann áhuga á sem skipta máli fyrir að bera kennsl á hluti í sjón. Já. Og þeir eru ætli þá að kanna hvort að þeir sem eru með lesblindu hafa verið greindir, hvort að þessi tíðni öðruvísi hjá þeim heldur en þeim sem ekki eru með lesblindu. Akkurat. Þetta hvað þurfum við fá marga? Hvað þarf að vera til að svona rannsókn gefi einhverja sterkar vísbendingar? Hvað þurfa margir að taka þátt í svona? Sko, það hefa ekki eiginlega margar rannsóknir verið gerðar á svipuðum hlutum. Þannig að þess vegna erfitt að segja til hversu marga þarf, en almennt sé gildir í svona rannsóknir bara því fleiri því betra. Þá höfum við meiri líkur á að finna einhvern mun. En við erum að gera ráð fyrir að í svona hverju tilfelli fyrir sig þá erum við að leita svona 30-40 þáttakandum í hvorum hópi fyrir sig. Þetta sko
hvernig stöndum við höfum ekki gert mikið af svona rannsóknum hér, hvernig stöndum við að við varandi bara tækjabún og annað, þið eigið Sundettu og styrum? Já, sko, ef að fólk á nokkrar milljónir til þess að gefa okkur til þess að kaupa svona Sundettu styrum, þá erum við búin að fá nýbúin að fá 2 milljóna krónar styrk, en okkur vantar aðeins meira. Ég er að mestuleita grína, samt ekki alveg, en við erum, það eru tæki til hér á Íslandi, það til tæki til dæmis upp í HR og HA og svo erum við líklega að fara að kaupa tæki HI ef við tekst að finna þennan auka penning. Takk þátt í happdrætti háskólans. Eitt varandi svona varandi svona rannsóknir oft talaði þetta litla samfélag okkar, við höfum vísindatæki sem í raunvísindum oft dýr og þá það spurning hvort að vísindamenn geti samnýtt þetta héðan og þaðan. Þið eru þarna að vinna þessari rannsókn vísindafólk héðan og þaðan, er það ekki? Jú, og einmitt það skiptir máli þetta að hafa góð tæki og það bara alls ekki sjálfsagt og við erum að gera einmitt ráð fyrir að þessi rannsókn sé að fara fram einmitt bæði hérna í Reykjavík og einmitt á Akureyri líka bara til þess að fá fleiri þáttakendur og en ég vil nú bara segja það sko að það svo litið erfitt að vera taugvísindamaður á Íslandi einmitt vegna tækja skorts og þess vegna, en þetta eru mikilvæga rannsóknir til þess að gera og við þurfum þessi tæki, þau eru dýr, þannig að það skiptir máli að styrkja slíka rannsóknir. Bara eitt örstuðt að lokum að náttúrulega ekki að spyrja vísindamenn að svona, en til hvað getur þessi, af því þeir nú stundum í rannsóknuna vegna eða svona vísindana vegna, hvernig gæti þetta Það praktísku nótin. Já, ég svo praktísk. Hvernig getur þetta bætt stöðu þeirra sem eru lesblindir? Hvað getur komið út úr þessu? Einmitt, og bara algjörlega sjálfsögð spurning og alltaf gott að hafa í huga. Það ekki almennt talið að lesblinda stafi af vesinni í sjónskynjun. Og að því leitinu til þetta algjörlega ný hugmynd að mínu mati hvernig lesblinda virkar. Ég heldur ekki að segja að þetta sé allir lesblindir. En við höfum ákveðnar vísbendingar í þessa átt að þetta gæti verið eitt þáttur. Þannig að aðalatriði þessar rannsókn að skilja orsakir lesblindu. Aftur á móti, ef að svona rannsókn skilar áframhaldandi áhugaverðum niðurstöðum og gæti bent í þessa átt, þá í framtíðinni væri afskaplega gott ef það væri hægt að nýta þessa niðurstöðu til þess að til dæmis ef að kemur ljósa ákveðin hluti lesblindra með sjónræna lestrarörleika að þá getur verið að þeir þurfi annars konar meðferð sem að miðar að sjónskynjunar veseninu þeirra og sömuleiðis ef að það sjónskynjunar vesen hjá fólki þá jafnvel möguleiki á að greina það segjum í leikskóla áður en að fólk nokkuð tímann lærir að lesa því að þú getur samt sagt hvað einhver mynd mögulega og þannig að það hægt að leggja fyrir sjónskynjuna próf fyrr og mögulega greina þennan vanda fyrr og jafnvel mögulega þessar heila rafritunar aðferðir líka mögulega fyrr. Og þetta fara að vinna með þetta þá fyrr. Einmitt. Heiða María Sigurðardóttir, taugavísindamaður við Háskóla Íslands. Takk kærlega fyrir komin í samfélagið. Takk.